Mi nòmber ta Jutmar Emerenciana, well known as Mars, creator of Mars World. E eksposishon ku mi tin ku mi a buta aki ta yama Art is Life. E ta mas tantu di ku e eksperensia ku ami eksperensia pa kuminsá ku mi artwork na Boneiru. Anto representando esaki pa henter Boneiru eigenlijk wak mi arte pa ku graffiti, tambe e parti nan di graphic designing ku mi a siña, anto ku diferente otro pida idea nan i arte nan ku mi krea na e isla aki. Graffiti ta mas tantu street art, anto hopi hende na Boneiru no ta hasi street art òf diferente artista nan ku mi konosé no ta hasi hopi street art na Boneiru, anto is not well, kon mi por splika, hopi hende no tin e open minded pa kind of like tuma e street art fully because e ta eigenlijk un tiki free of expression, anto tambe e tin algu pa bisa hopi bia, anto ami ta kind of like representando e parti ei. Bo no tin full full e komunidat òf full e grupo grandi ku ta kind of support e tipo di art ei, pero tin basta hende, basta ku, sorry, tin basta hende ku mas tantu ku nan kuminsá wak esaki i nan ta kuminsá gust'é mas. Si, e kabes di televishon e ta mi character, e yama HT, ku ta Human TV. Esaki a bin mas bien ku debí ku tempu ku mi tabata chikitu mi tabata wak hopi televishon. Anto e kind of like concept di kind of like trese un informashon dilanti mi a gusta pa ku den esaki. So manera ku mi a splika bo di promé ta ku Mars World, bo por hasi eigenlijk anything that you want, is gewoon kind of mi kreashon di mi mes mundu. So pa ku den esei bo por create everything that you like, just like a sort van TV. Tin Spider-Man, mi tin Mona Lisa, hopi di nan tin diferente storia pa kuné. Bijvoorbeeld Bart Simpson, dat kan represent kon pasa den eksperensia di skol. Spider-Man ta mas bien un character ku mi a lanta, si hopi hende gusta Marvel, gusta Marvel characters, anto Spider-Man actually ta un di mi favorite ones. Anto ku Mona Lisa ta eigenlijk un idea ku mi a haña, ku mi tabata ke duna Boneiru pa ku esaki, anto kind of like thrive pa ku esun aki pasobra esun di Mona Lisa ta un diseño ku a bini na mi debí di Mama Smile, el a bini for di e konsepto ei. Anto I wanted to kind of grab e konsepto ei, anto trese back na Boneiru to kind of like unite the people from Bonaire. Mi ta invitá tur hende, tur ku ta open minded, tur hende, boso ta welcome pa bini. Art is Life ta na museum te ku 2 di sèptèmber, anto e ta entre e oranan di museum, so boso welcome pa bini, tin diferente artwork ku boso por wak, anto tin diferente artwork ku ta on sale tambe, so come and check it out.